vet no tondu petsai mängi esimest korda võrkpalli ütleme nii et lapsepõlves on natukene mängitud ja isegi päris normaalselt tasemel aga ausalt öeldes ma natukene kartsin sest ma ei ole siuke saalis siuke 5 6 7 aastat kindlasti mänginud no silma et kindlasti arvukad blokid et tundub et sul tehnika on ikkagi selles suhtes paigas no ütleme nii, et võib-olla natuke oli õnne ka, aga kuna ma lihtsalt nii pikk olen, siis ma leian, et see on väikest viis ikka kohutus, et kui mina ei pane, kes siis paneb, aga väiksed võib-olla ei ulata nii kõrgele. Keda tooksid oma võistkonnast veel esile? Kuule, ma ausalt öeldes, kui ma kuulsin, et niisugune asi tuleb, siis ma arvasin, et see on nüüd küll kuidagi võimatu, et see tiim nagu mängima panna, sellepärast, et me oleme teinud ainult ühe trenni. Aga ma ausalt öeldes imestan selle üle, et meil kõik mängijad on just kui nagu oleks nagu mänginud varem. Et kõik oskavad mängida ülevalt alt servi taga väga hästi ja ma ei oskagi kedagi nagu otseselt esile tõsta, et sidemängijad olid head tasemel, sest tõsted olid normaalselt, sai lüüa ja muidugi tüdrukud on väga tublid. No mis edasi, kindlasti olete tulnud siia turniirile ka võidumõtetega? No ütleme, et kaotama ei tule keegi. Aga ma arvan, et iga mäng edasi on lihtsalt ainult boonus. Et vaatame, mis tuleb. Edu järgmisteks mängudeks. Aitäh.